Nyob zoo na, nyob zoo kwv tij txhua leej txhua tug, yog nej pom kuv zaj video no thov ho los pab txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube tshiab nyob rau hnub no. Kuv yuav tsis muaj dab tsi los hais rau nej, tab sis kuv muaj ib lub siab los qhia hais tias peb mus ua cov me nyuam kab toos hais lus thiab ua txhua yam no na yom. Hais tias kuv yuav qhia kom zoo tshaj plaws li qhov zoo rau nej kom nej paub paub li na. Tam sim no na yom, ces peb mus vaug lub no, peb mus vaug lub tas taim tswb naj no na yom. Kuv ces tsis paub tsis teb tiam sis kuv hais qhov meej meej xwb na. Peb mus taim lub tswb naj no, lub fwm mem no, peb mus sau zoo ib yam li qhov kab no na, kab no na. Peb mus sau qhov tias lub no kuv tsis paub tiam sis kuv qhia peb tias yog no no na yom. Peb mus, kuv ces kuv sau tau no lawm, ces nej mus lub no na, lub cov ntawv no lub thib peb, nej mus sau qhov no na, vaug kiag rau. Tsis yog, thov txim na, yuam kev lawm. Mus rau lub li no na yom. Lub no na. Lub, thov txim, kuv mam li qhia dua no, kuv tsis tshua nco qab lub npe sub tias. Lub no na. Thov txim na, kuv tsis tshua nco qab npe tab sis kuv qhia tseeb tseeb yom. Peb mus rau lub no na, peb mus rau lub no na yom, peb mus taim lub zoo ib yam lub no los na, lub hais tias lub plos kas no na, lub no na, lub npe na, saib zoo os. Lub npe yog lub no, nej mus sau lub npe zoo ib yam li lub no na, lub no, lub no ntag na, kwv tij na. Tam sim no ces nej twb pom lub npe no lawm ces kuv mus sau tom no rau nej saib yom. Kuv mus sau rau nej saib hais tias zoo li cas no, lub PLO no na. Kuv ces qhia qhov zoo rau nej, nej paub paub. PLOTA no na, lub no na. Ua tsis yog thiab tab sis nej mus sau yog lub npe no xwb yom. Nej sau yog lub npe no, lub no na. Sau lub no. Ho lub yus rov qab thaij yus lub mas hees mas los qhia rau nej yog lub no na. Kuv qhia txhua txhua yam rau nej. Nej sau tias nej muab ib yam tsis paub sau na yom. Kuv qhia zoo zoo na, yog tsis paub sau ces tej tus ib yam nws kuj tseem ua xyaum tsis tau paub sau tsis tshwm na, ces nej mus rau qhov sau ntawv nej lub mib thu yom, nej sau nej daus tias tswb naj tsum mas hees maiv no ces nws yeej tshwm na yom. Kuv taim lub no los lub mas hees no, yam li qhov kuv qhia no rau nej, kuv yuav qhia zoo rau nej. Tam sim no peb mus vaug lub no, lub ua nyuam kab toos hais lus no, peb mus lub no na. Ho cov tswb naj kuv qhia nej, lub no yog lub txiv fij, lub no na. Lub no yom, lub KineMaster txiv fij. Kuv taim lub no los kaw nkauj, kaw tais nyeg thiaj zoo na. Leej twg xav paub los hu maiv rau kuv tau, kuv lub mib fais sau tias Nkauj Tub Hu no, Tub Hu Nkauj tab sis nws muab sau li ntawd lawm. Mus peb vaug lub no tam sim no. Kuv qhia rau nej na, kuv qhia me me, kuv ces tsis ua sij hawm hais tias kuv yuav muab ua ntev ntev tsis paub qhia tsuag rau nej. Kuv ces qhia sai sai rau nej xwb, peb mus vaug li no yom. Tau nws dhia cov zaj no kom tag rau. Mus txog pom lub no na yom. Yog tias tsis tau pom lub no no ces nej mus rau lub no, lub daj daj no ces muaj me nyuam Hmoob nws yuav los na. Thiab nws yeej muaj cov ntawv ua tsum, nej nyem txhua nej nkag siab yom. Ces Kuv ces twb ua los ces kuv mus qhov no, mus rau qhov no. Nej yeej ua qhov no mas nws yeej tau na, qhov video no mas txawm tus tsis paub los yeej ua tshwm os. Ces lub tsum no cov nyuam Hmoob no yom, nej mus rau cov ntawv no xwb ces qhov no ces hloov nyuam Hmoob no na. Qhov no ces kuv lub maiv me ntsis kev mam thiab thaum txim, nws muaj cov Hmoob nyob no. Tab sis yog cov muaj lub dab tsi daj daj mas lawv yuav nyiaj tsis pub ua na yom. Cov no na, yus ua cov no na, muab cov no tso rau yus xav hloov neeg, yus hloov ib yam hloov tus no na, hloov tus no ces, yog tus no, tus ntawm tus sab laug no, ho yus hloov tus sab tod ces hloov kab ntawv hauv qab no na, kab hauv no, ces hloov tus no, hloov tus daj daj no. Ne, li no na yom. Ces kuv twb ua tsum no ces peb yuav mus qhia hais tias nws hais lus thiab tsis hais lus zoo li cas no. Tam sim no na, ces mus rau lub zoo ib yam lub ti nyav no na yom, kuv qhia lub no na, lub zoo ib yam lub no na, mus lub no na, mus no, nyem kiag no na, ces tshwm, nws tshwm no na, ces nej mus kab ntawv liab liab no na, kab no na, qhov ntawv liab liab hais tias no auto los dab tsi no na, mus rau no, mus nyem no na, ua tus thib ib hais lus ces nyem kab ntawv saum toj no, ces nws tshwm tus dab hais lus lawm. Ho xav ua rau tus daj tod hais lus, nyem rau nyem dua, ua tus kab ntawv thib ob no, ces tus liab tod hais lus li na. Ces kuv qhia nej ua hais lus, ces pab dau ua tus liab tod hais lus, ua tus liab tod hais lus na, nyem lub mib no, nyem xub nrab no. Ub, nyob zoo no na, nyob zoo phooj ywg, koj tuaj dab tsi? Ub, thov txim, cas kuv maiv zoo no lawm thiab. No tau na, thov txim na, kuv maiv ua cas daws. Ub, thov txim phooj ywg. Thov txim na. Os, cov phooj ywg, vim hais tias kuv tseem thaij mas hees no kuv lub mib ua no tsis tau tau yom, tab sis kuv qhia no xwb nej nkag siab lawm yom. Ua tau no ces tus thib ib hais lus ces nej hais lus rau, ua tus no tus thib ob hais lus, tus thib ib hais lus ces ua, nej hais lus rau. Ua tus thib ob no hais lus ces nws pom tus tod yuav hais lus. Ua thib ib no pom tus thib ib ces tus thib ib hais lus na, ob kab ntawv no. Ces ua tag na yom, ua tag no ces nws hais lus na ces nws tsis ua tes ua taw them na yom. Ces kuv mam qhia rau nej, mus qhov no na, mus kab no na, mus qhov hais tias nej ua ra no dab tsi no na, mus qhov no. Ces pom cov ntawv ne nws yuav ua tes ua taw ne, lub qhov ncauj txawv lawm yog tso tes hais lus ces nws yuav ua tes ua taw ntawd na yom. Ces ua tau tas peb mus liau rau lub saum no na, twb nej yeej paub hais tias lub no no na, lub saum no na, lub, lub nyob puag saum kaum sab xis no na. Ua liau lub saum no los ces mus txog rau qhov xoo na, mus txog ib yam li nws liau los na, xoo ces nws pom ib co tswb naj tshwm tuaj. Kuv qhia nej ua li ces yeej tau na, pom lub tswb naj, cov tswb naj, yus cov tswb naj mas nws tshwm tuaj na, ces nej mus rau lub fem me nej taim lub, ua cov nyuam kab toom no yom, nej vau ces nej sau npe tes, yam nej nyem sau npe cas, sau npe tas liau tas ib pliag nws rov dhia los rau hauv qub no ces tau xwb ntag na. Ces nyob rau hauv video tsis nyob video nyob hauv xyaw yus cov eem na. Thov txim nyob zoo, kuv los ntsib nej no xwb, vam thiab cia siab nej yuav pab txhawb nqa kuv. Yog qhov twg tsis paub sau kuv lub me fais kuv qhia tau rau nej txhua leej txhua tus na.